Syukur kita sudah berada di minggu Advent ketiga. 今天我们非常的感恩，因为已经进入了预备期的第三周。 Ya, minggu Advent ketiga berbicara tentang sukacita. 第三周的预备期，我们讲到了喜乐。 Ya, saya berharap kita semua berada dalam keadaan sukacita. 希望大家都是充满喜乐的。 Kalau hari ini ada kesal hati, mulailah bersukacita. 要是今天心里烦躁不安，我们要开始要学习喜乐。 Karena sukacita itu penting. 因为喜乐是非常重要的。 Bersukacita mendatangkan keuntungan bagi kita. 喜乐会带给我们许多的益处。 Dan biarlah di masa perayaan Natal kita tetap bersukacita. 当我们在迎接庆祝圣诞节的到来，我们仍然处在喜乐当中。 Mari kita membuka dan membaca firman Tuhan dari Filipi pasal 4 ayat 4. 我们打开腓立比书4章第4节。 Kita sama-sama akan membaca dalam bahasa Indonesia, setelah itu dalam bahasa Mandarin. 首先以印尼语我们一起读，之后我们以中文再读一遍。 Filipi pasal 4 ayat 4. 1 2 3. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Filipi 4:4. Bapak Ibu yang dikasih oleh Tuhan, bersukacita itu bersifat netral. 喜乐它是属于中性的。 Bisa dimiliki dan dirasakan oleh semua orang. 意思就是说每一个人都可以享受，可以感觉得到。 Semua agama, semua suku, semua ras, warna kulit. 任何一种宗教，任何的肤色，任何的种族或者是民族。 Bersukacita juga bisa dimiliki oleh siapapun, dari manapun dan apapun dia. 那无论他是谁，他是在哪里，或者是他是谁，他都可以拥有喜乐。 Bersukacita juga untuk semua kalangan, semua umur, semua usia. 喜乐是属于大家的，不看任何的年龄层或者是性别。 Apalagi kita berada di bulan Desember, bulan yang penuh berkah. 更何况我们处在12月份，那是一个充满祝福的月份。 Bulan di mana kita bersuka cita oleh karena ada gaji 13. 我们处在喜乐的月份，因为可能我们领取第13份的月薪。 Ada dapat bonus, dapat hadiah. 得到很多的奖品，很多的奖励。 Dapat uang kaget, dapat kado. 可能, pokoknya ada sesuatu yang kita dapat. 可能得到额外的奖金，或者是中奖了，或者是得到了很多的礼物。总之就是得到了一些东西。 Bulan di mana kita juga bisa berbagi, kita berekspresi, kita mendapatkan sesuatu dan kita membagikan kepada orang lain. 12月份也是一个分享的月份，从我们所得的，我们可以分享出去，可以施舍出去给别人。 Dan bulan di mana kita bisa mengadakan caroling. 也是我们一个报佳音的月份。 Karena dalam hidup saya baru pertama kali saya alami, jadi saya suka cinta betul. 因为就是传道毕生经历这个报佳音，参加报佳音的活动。 Karena saya ingat kalau hari Natal itu datang dan memakan kue aja. 因为在印象中，圣诞节就是来了，吃一些糕点，吃一些食物而已。 Kalau sekarang kita bernyanyi, memuji Tuhan dan menyampaikan firman Tuhan. 但是现在我们唱诗赞美上帝，我们分享上帝的话语。 Ya, bulan Desember juga bisa menjadi bulan yang penuh dengan orang sebut bulan penuh proposal. 那12月份也是一个被这个里程表所填满的月份。 Itu bisa proposal mungkin setinggi gunung. 可能有很多的计划，是堆积如山的计划，要去实行。
Bulan yang membuat kita menjadi takut karena kita harus terlibat di dalam pelayanan dan mendukung pelayanan. Begitu kita lihat bendahara, kita mulai sembunyi-sembunyi. Ini mau bayar proposal ini. 那我们看到我们的财政开始忙了，用计划忙一些教会的计划活动。 Ya, di mana kita memberikan janji iman mendukung pelayanan. 我们也在信心上支持事工。 Membayar gaji 13, memberikan bonus. Nah, ini juga pergumulan ini. 那要分13份的月薪出去，然后又给别人奖品礼物，这也是一个内心里面的挣扎。 Desember bagi kita, apakah ini merupakan bulan sukacita atau bulan yang cukup menanjak? 那十二月份对我们来说，它是一个祝福的月份，还是一个对我们有威胁的月份呢？ Ya, kalau tidak ada yang senyum berarti penuh ketegangan. 如果脸上没有微笑的话，可能我们心里有受到了威胁或者是压力。 Ya, hari ini saya cukup tegang juga. 今天我也是有一点感受到压力。 Karena tiap kali saya berkhotbah menyulitkan para penterjemah. 因为每次讲道的时候，对翻译员来说会有一些挑战或者是困难。 Tapi saya percaya kita semua bersuka cita. 但是我相信大家都是喜乐的。 Kalaupun ada kesulitan, ada kemarahan, ada ketegangan, kita berusaha untuk bersuka cita. 虽然我们有时候会感到愤怒，有时候会感到受到威胁，或者是受到压力，但是仍然是要喜乐。 Tema kita siang hari ini, bersuka cita di dalam Tuhan. 我们今天的主题讲到了在主里的喜乐。 Dan kitab Filipi ini tema besarnya tentang sukacita. 菲利比书它的大意就是讲到了关于喜乐。 Mari kita akan melihat bagian dari tema ini sehingga kita pulang kita membawa berkat sukacita. 我们来看来思想关于菲利比书之后，我们回家是带着祝福的。 Yang pertama, 第一, ini bersukacita persamaan dengan kata bersukacita, yaitu berbahagia, berbunga-bunga, ada lope-lope di mana-mana. Bergembira, senang hati. 那喜乐的同义词就是可以说是幸福的，心花怒放，很开心，很高兴，充满喜乐的迹象在任何的一个地方。 Ini persamaan dari kata bersukacita. Yang berikut, bersukacita dalam kamus besar bahasa Indonesia. 这是喜乐的同义词。 然后我们来看印尼文的大词典如何诠释关于喜乐这个词。 Bersukacita itu artinya bersuka hati, bergirang hati. 讲到了喜乐也等于就是开心或者是高兴。 Itu bisa kita lihat dari raut muka, raut wajah, gestur tubuh. Kita bisa menyatakan bahwa orang ini bersukacita. 那喜乐我们可以看一个人从脸上 表现出来，或者是他的肢体语言，我们可以推断出这个人是喜乐的。 Kita bisa melihat raut muka, raut wajah, gestur tubuh, kita bisa memberikan penilaian. Oh, orang ini sedang dalam pergumulan. 那我们从一个人的脸上的表情、肢体的语言，我们也能够判断出这个人是处于高兴的，或者是伤心的。 Ya, jadi bersukacita itu tergambar dari raut wajah. Kita makin cantik tambah ganteng. Nah, sila可以从脸上表现出来，你越喜乐，你就会变得更加的美丽、漂亮，更加的英俊。 Yang ketiga, 第三, yaitu bahasa Thailand, rejoice. 是一个泰语，就是讲到了泰语，是说到了 rejoice。 Ya, ini saya melihat dari terjemahan kamus Oxford. 这是也是根据牛津大学的大词典所诠释的。
Rejoice atau bersukacita ini digambarkan dengan merasakan atau menunjukkan kegembiraan atau kegembiraan yang luar biasa. Rejoice 的意思就是说可以感受到，可以显示出来你心中的喜乐，而且那份喜乐是非比寻常的。 Ya, ini sukacita yang luar biasa. Itu berarti ada respon, ada tanggapan. 这是非比寻常的喜乐，意思就是说有回应，有做出回应的行动。 Kegembiraan yang tidak bisa disembunyikan. 是无法躲藏起来的。 Begitu dapat gaji 13 langsung lompat puji Tuhan. 如果得到了第13份的月薪，非常的高兴，雀跃的跳起来。 Dapat hadiah Natal, Haleluya. 得到了圣诞节的礼物，高声的赞美主， Haleluya. Dapat berkat di bulan Desember, senyum-senyum sendiri. 得到了12月份的祝福或者是奖品，就非常的开心，自己在那边微笑。 Dia pasti berespon, dia menanggapi apa yang dia dapat dan dia menunjukkan kegembiraan, sukacita. 他一定会很高兴，很开心，并且会表现出来他所得到的。 Ibu-ibu kalau bersukacita, bergembira pasti masakannya enak. 那姐妹们或者是妇女们，如果是很高兴、很开心的话，煮出来的食物或者是饭菜一定是相当可口的。 Kalau dia tidak bersukacita, makanannya pasti asin. 那如果他高兴的话，煮出来的饭菜可能会太咸，不好吃。 Pasti makannya tempe terus. 那可能就是一直煮那个tempe或者是纳豆而已。 Menurut penelitian, makan tempe itu bisa mendatangkan darah tinggi. 那根据医学的解释，如果长期不停的吃这个纳豆或者是tempe的话呢，会引致高血压。 Coba ibu-ibu satu minggu masak tempe terus. 如果姐妹们每天都煮纳豆或者是tempe的话， suaminya akan marah-marah tiap hari makan tempe terus. 可能家里的人或者是丈夫会不高兴，为什么每天都是煮tempe？ Gaji 5 juta kemana saja? Tiap minggu, tiap hari makan tempe itu sudah darah tinggi. 我给你的费用，生活费到哪里去了？为什么饭桌上每天都是tempe，让我引发了高血压？ Kalau ibu-ibu bersukacita pasti makanannya spesial, nasi goreng spesial, semua spesial. 那如果姐妹们很开心、很喜乐的话，煮出来的食物也是相当特别的，炒饭也是特别的，炒出来的菜也是特别的。 Begitu juga dengan bapak-bapak kalau bersukacita semua uang dia kasih sama istri. 一样的，先生或者是丈夫，如果是他很高兴、开心的话。 会把所有的钱都交给妻子。 Tidak minta pun dia kasih, ini uang. 你不要求他也会给你。 Satu waktu seorang bapak, dia saking kesalnya dia pergi ke kantor. 那有一天有一位父亲或者是爸爸，一位先生就很烦躁，他来到了他的办公室。 Istrinya telepon, Pak. Ini ada uang di amplop ini, uang siapa ini? Nah, 他的妻子就打电话给他，他说在信封里面有一些钱，那是谁的呀？ Amplop yang mana? 哪一个信封呢？ Oh, amplop yang di laci paling bawah, di bawah celana itu. 那在这个橱柜里面的最下层，就是放在裤子里面的那个信封。 Dan suaminya menjawab, oh itu uang sial. Nah,这位先生就说，哦，这是带来不好运的钱。 Istrinya kata, itu uang sial bisa taruh di apa laci paling bawah. Apa maksudnya? Nah,你说这是充满恶意不好的钱，为什么要放在橱柜的最底层呢？ Oh, uang sial itu uang sudah saya sembunyikan, tapi ditemukan juga. Nah,这个钱我已经把它收藏起来了，直到最后还是被找着了。 Itulah kalau orang kalau sudah marah dia tidak kasih semuanya, dia pasti sembunyikan.
那如果一个人当他很烦躁的时候，他一定会把所有的东西都收藏起来。Dan dalam teks yang kita baca, 刚才我们所读的经文 dalam bahasa Yunani yaitu Kairo, Kairo. 那希腊文的翻译喜乐就是 Kairo 的意思。Artinya bersuka cita, bergembira. 意思就是很开心、高兴、幸福的。Kata Kairo ini dari akar kata sa.Artinya kecenderungan yang baik. Nah, kalau kata "维持" 就是"sa"， 意思就是说从向那个最好的。Jadi kecenderungan yang baik ini, dia bersuka cita, dia mendapatkan hal-hal yang baik, dan ini merupakan hal yang baik ketika kita bersuka cita. 从向最好的意思就是说，当他得到了一件好的东西。他心中很喜乐，意思就是说，从他所得到的，他感到很喜乐，很开心。Dan ini serupun dengan kata karis, artinya ramah atau kasih karunia. 跟卡利是同一组的词，意思就是说恩典或者是恩赐。Ramah ini dapat dikatakan bahwa pertolongan yang diberikan Allah kepada seseorang yang dia kehendaki. Nah, 恩典或者是恩赐，就是说一个人想要的，他从上帝那里得着了。Orang itu mendapatkan pertolongan bukan karena amal dan perbuatannya, itu pemberian yang merupakan hadiah, cuma-cuma. Nah, 他得着了的意思不是因着他的善行。他的行为乃是从上帝那里得到了帮助，得到了一份礼物，是白白的恩赐。Dan ini merupakan kata present imperative, waktunya aktif. 它也是一个行动词，就是正在进行式的。Ini merupakan perintah yang disampaikan Paulus kepada jemaat di Filipi.Dan itu dikerjakan hari ini, tidak boleh tunda dan kita harus aktif. Nah, 它也是一个命令词，意思就是说要持续的在进行，不可以单言，不可以等待的。Ketika Paulus memberikan perintah kepada jemaat di Filipi bersukacitalah, itu dia perintah hari ini dan kita harus aktif untuk bersukacita. Paulus 他吩咐了在腓立比的信徒要常常不住的喜乐，意思就是说从今天开始你就要喜乐，但是不可以单言的。Jadi bersukacita dapat kesimpulannya hari ini bahwa bersukacita berbicara tentang bahagia, gembira, senang hati. 所以喜乐的意思就是讲到了开心、高兴。幸福 bersukacita berbicara tentang raut wajah, gestur tubuh, gerak tubuh yang tidak bisa kita sembunyikan. 喜乐也讲到了从我们脸上的表情、肢体的语言，那是不可以、无法隐藏的。Bersukacita itu berarti berbicara tentang respon tanggapan sesuatu yang kita dapat yang membuat kita bersukacita. 喜乐也讲到了我们得到了一份我们想要的。我们所表现出来的回应 ya bersukacita yaitu menggambarkan kebahagiaan kegembiraan yang terpancar dari raut wajah gestur tubuh. 喜乐也说到了我们得到了我们脸上的表情肢体的语言全都显露出来 tidak bisa disembunyikan nampak terlihat yang disebabkan olehHal baik yang berkaitan dengan rahmat Tuhan. Nah, 喜乐，我们可以从一个人的身上，我们可以看到，那是无法隐藏的。Puncaknya yaitu kita melihat tentang kebaikan Tuhan. Kita fokus kepada Tuhan. 最重点就是我们看到了上帝的美善，我们得到了，我们把喜乐显露出来。Bapak Ibu yang dikasih oleh Tuhan, kalau kita lihat dalam bagian
Ibrani pasal 12 ayat 6 dan 7. 各位主内弟兄姐妹，若是我们看希伯来书12章6到7节， dikatakan dia mengasihi anak-anaknya, dia menyesalnya, dia menegurnya. 那边说他会责备他的儿女，他会管教他的儿女，会鞭打他的儿女。 Bahkan dalam ayat 23 ayat 10. 在耶和记23章10节这样的说， seandainya dia menguji aku, aku akan timbul seperti emas. 他试炼我之后，我必如金晶。 Ada kalanya dalam hidup kita mau mendapatkan kebaikan-kebaikan rahmat Tuhan, kita melalui masa-masa sulit. 那很多时候我们要得到上帝的恩赐或者是恩典之前，我们会经过一段困难的过程。 Kita berada dalam situasi-situasi yang sulit. 可能会处在困难的过程里面。 Jadi bicara tentang bersuka cita di dalam Tuhan, 讲到了在主里面的喜乐， kita mengalami hal-hal baik yang datangnya dari Tuhan. 我们经历了美好的事情从上帝而来。 Dan kita juga bersuka cita ketika kita tidak berada dalam situasi yang tidak baik-baik saja. 若是处在不是很好的状态里面， 我们也是要仍然喜乐。 Kalau Tuhan izinkan hal-hal sulit, Tuhan punya tujuan untuk hidup kita supaya kita seperti emas. 那上帝允许困难的事情的产生，就是为了让我们变得更好，如金晶一样。 Firman Tuhan hari ini bukan berarti 24 jam kita bersuka cita. 那上帝的话语说我们要喜乐，那并不是说一天24小时你要不停的喜乐。 Ada 24 jam itu mungkin juga ada kekesalan, ada kekecewaan, ada putus asa, ada marah. 24小时可能我们会面对生气的事情，可能会面对烦躁的事情，会面对许多的事情。 Atau kita mendengar keluarga kita meninggal, kita bersuka cita, wah puji Tuhan. 但或是听到了亲人或者是家人不幸离开了世间，是否还是这样的喜乐，说感谢上帝呢？ Kita akan mengalami semua fase itu yang namanya marah, sedih, kecewa, berduka, terintimidasi, stres, tertekan. 那在生活的过程，我们会经历开心、悲伤、生气、愤怒，或者是忧郁、压力、受到威吓、恐吓等等。 Kita mengalami susah, gundah gulana, merana, menangis. 可能会烦躁、不安、哭泣、悲伤等等。 Ketika kita berada dalam situasi itu, marilah kita fokus kepada Tuhan. Kita memandang Tuhan. 当我们处在这样的状态里面，要仰望上帝，把焦点放在上帝的身上。 Kita melihat rahmat Tuhan, kebaikan Tuhan yang dicurahkan kepada hidup saya. 我们要看上帝的恩典倾注在我们的生活里面。 Inilah yang membuat kita bangkit dan bersuka cita. 这才会让我们兴起，复兴起来，让我们喜乐。 Dan ini menjadi pertanyaan untuk kita renungkan bersama. 这也是我们要一起思考的问题。 Yang pertama, mengapa bersuka cita di dalam Tuhan? 第一，为什么要在主里面喜乐？ Yaitu karena bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan nilai hidup. 因为在主里面的喜乐会产生生命的价值。 Yang kedua, bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan percaya diri. 在主里的喜乐会产生自信。 Karena bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan antusias melayani. 在主里的喜乐也会产生积极的来侍奉。
Mari kita melihat tiga poin ini. Yang pertama, mengapa bersuka cita di dalam Tuhan? Karena bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan nilai hidup. 为什么要在主里面喜乐？因为在主里面喜乐会产生生命的价值。 Kita bersuka cita sebagai manusia yang normal, sebagai manusiawi. 那我们是一个正常普通的人，我们喜乐。 Dan menurut standar dunia pada umumnya, 如果以世界的标准来看的话， kita bersuka cita dikaitkan kita mendapatkan sesuatu, mendapatkan hal-hal baik, mendapatkan keuntungan. 我们开心高兴，因为我们得到了好处，我们得到了我们想要的。 Kalau kita dapat itu dan kita tidak bersuka cita, itu berarti ada kabel yang putus. 如果我们得到了这些我们想要的好的，但是我们不开心的话， 那可能说这个人脑子有问题。 Itu ada gangguan di hatinya, hati yang luka. Ada gangguan di hatinya. 这可能是心理上有问题，不对劲了。 Ya, dunia pada umumnya bersuka cita karena sejahtera, mapan, aman, berkecukupan, berkelebihan. 世界喜乐，世界快乐。 那是因为处在和平、安稳、丰盛的状态里面。 Bersuka cita dikaitkan dengan sukses, berhasil, punya jabatan, punya kedudukan. 喜乐、开心、高兴也牵涉到了我们的地位、成功、我们的职分等等。 Bersuka cita karena memiliki nasib baik, tidak melarat, tidak minta-minta. 可能好运。 可能不穷困潦倒，不去乞讨。 Itu normal, itu manusiawi. Kalau kita tidak melakukan, saya katakan itu kita sudah mulai stres barangkali. 这是正常的，这些我们得到了，我们开心，我们高兴，我们喜乐。若是不是这样的话，那可能说这个人真的是脑子有问题了。 Bersuka cita yang abnormal, yang tidak biasa, yang dikuasai oleh iblis. 那有一个不正常的喜乐，这是被魔鬼所控制的。 Yaitu ada orang yang bersuka cita, dia bisa menipu orang lain. Dia bisa membuat orang lain tertipu, dia suka cita. 那就是说，当他去欺骗别人的时候，成功了，他感到非常的开心。 Dia bisa bersuka cita mendapatkan sesuatu dengan cara yang tidak halal, dengan kejahatan. 那他以不正当的手段去得到了一切，他感到无比的开心和高兴。 Ada orang juga bersuka cita karena dia bisa membuat seseorang menangis, tertekan, menderita, terluka. 那他去用言语去伤害别人，让这个人哭泣，让这个人受伤。 他感到非常的开心。 Ya, dia bisa bersuka cita melihat orang susah dan dia susah lihat orang senang. 那看到别人痛苦，他开心；看到别人开心，他难过。 Dan dalam teks yang kita baca, Paulus mendorong jemaat di Filipi supaya punya komitmen untuk bersuka cita. 那保罗在腓立比说。 给他的信徒说，你们要不住的喜乐。 Dan Paulus berketetapan hati juga mau bersuka cita. Dia Filipi 1 ayat 18 dia katakan tentang hal itu, aku bersuka cita dan aku tetap bersuka cita. 那保罗也接着说，他要不住的喜乐，在主里面他要常常的喜乐。 Pada saat itu Paulus berada dalam penjara, dia dipenjarakan karena Kristus. 那个时刻，保罗被抓，下在监牢里面，因着基督耶稣。 Dan dia memperjuangkan hidupnya supaya tetap bersuka cita. 但是他在生命的过程里面，他仍然坚持要不住的喜乐。 Mengapa Paulus bisa bersuka cita? Karena dia selalu fokus kepada Tuhan. 为什么？
保罗能够常常的喜乐呢？因为他把焦点放在上帝的身上。Dia selalu mengingat rahmat Tuhan, kebaikan Tuhan, anugerah Tuhan yang dilimpahkan kepadanya. 他经常的记起了上帝的恩典，上帝的恩赐倾注在他的身上。Jadi kalau hari ini kita berada di titik yang memuaskan, semua baik-baik saja, kita harus ingat itu ada intervensi Tuhan. 那当我们处在最高峰最好的状态里面，我们要记起那是因为有上帝的参与，上帝的帮助。Dan kalau hari ini hidup kita tidak baik-baik saja, keadaan susah, 那是处在不是很好的状态，遇到困难， keadaan menderita serta dalam ketidakpastian, 处在一个未确知的状态里面。Mari kita mengambil sikap untuk fokus kepada Tuhan. 我们要立志，就是把焦点放在上帝的身上。Untuk mengingat kebaikan kemurahan Tuhan dalam hidup kita. 记起上帝的美善，上帝的美好和恩典。Kita akan yakin dan meyakini bahwa badai pasti berlalu. 我们要确信的。风暴必定会过去。Dan di balik awan yang gelap ada matahari。在乌云的背后有太阳。Sehabis hujan pasti muncul pelangi。以后必定有彩虹的出现。Jadi situasi yang sulit tidak menekan kita, tapi kita bisa mengendalikan untuk kita bersuka cita。所以在不好困难的状态里面，我们去掌控它，必定会有喜乐的呈现。Yang kedua, mengapa bersuka cita dalam Tuhan? Karena bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan percaya diri. 那第二，为什么要在主里面喜乐呢？因为在主里面喜乐会产生自信。Ya, dalam teks yang kita baca Kisah Para Rasul pasal 5 ayat 40 sampai 41. 那是我们看《使徒行传》五章四十节到四十一节。Disampaikan bahwa Petrus dan rasul-rasul yang lain mereka ditangkap, diadili, disesat. 那边讲到了彼得还有他的门徒们全部都被抓被虐待。Mereka dilarang untuk membicarakan, menyampaikan tentang Tuhan Yesus. 他们被禁止去传讲福音。Mereka diintimidasi, bahkan dihina. 他们受到恐吓，受到侮辱。Mereka mengalami penderitaan fisik dan psikis. 那在肉体上、心灵上都受到了虐待，受到了欺暴。Alkitab tidak mencatat mereka menangisi diri mereka. 圣经上没有记载他们独自的哭泣。Mereka tidak down, tidak putus asa. 他们不绝望，不放弃。Tetapi sebaliknya mereka percaya diri, optimis, semangat untuk memberitakan Injil. 他们是非常自信的，积极的，努力的去传讲福音。Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, mungkin hari ini kita terintimidasi. 各位主内弟兄姐妹，可能今天我们受到恐吓。Oleh situasi, oleh keadaan. 可能是来自环境上的威胁。Terintimidasi oleh orang-orang di sekitar kita. 可能受到周遭的人的恐吓或者是威胁。Mungkin orang-orang menyerang kita dengan kata-kata yang kasar.可能有些人用了很粗暴的语言来攻击我们。Mungkin mereka membicarakan kita, menjelekkan kita. 可能讲我们的坏话。Kita mungkin dalam keadaan yang tidak baik-baik saja. 看低我们，看扁我们，我们就是处在那种不好的状态里面。Mari kita pilih untuk fokus kepada Tuhan.那我们要做出一个选择，把焦点放在上帝的身上。Mari kita merenungkan tentang kebaikan-kebaikan Tuhan dalam hidup kita. 我们思考，我们记起上帝在我们的生活中的美善和美好。Siapakah saya sehingga Tuhan mau memberkati saya sampai hari ini?
我是谁，上帝要祝福我，直到今天，直到这个时刻。Dan itu akan mendorong kita untuk percaya diri。这样会推动我们不断的产生自信。Untuk berdiri tegak。挺身昂首。Tidak perlu menyembunyikan diri。不用躲躲藏藏躲避。Kita akan menghadapi setiap situasi keadaan dengan kekuatan yang datangnya dari Tuhan。面对任何的一种情况或者是状态，都是安守向前，得到从上帝而来的帮助。Yang ketiga, mengapa bersuka cita dalam Tuhan? Karena bersuka cita dalam Tuhan menghasilkan antusias melayani。为什么要在主里面喜乐？因为在主里面喜乐会产生积极的要去侍奉。Dalam 2 Korintus 8 ayat 2 sampai 4。哥林多后书第二章这样的记载说， Paulus bicara kepada jemaat di Korintus tentang jemaat Makedonia。使徒保罗在哥林多里的教会里面写给了马其顿的信徒。Jemaat Makedonia mengalami penderitaan yang berat。那马其顿的教会遭受到了极大的困难和痛苦。Sudah menderita miskin lagi。不但是遭受到了困难，也遭受到了贫穷。Dalam terjemahan yang lain dikatakan miskin yang ekstrim, miskin yang parah。这里说的贫穷是指极度的贫穷。Tapi kalau kita membaca di 2 Korintus pasal 8 ayat 2 dikatakan mereka kaya dalam kemurahan。但是我们看哥林多后书八章二节的话，却是这样的记载说，他们在奉献上是充满喜乐的。Mereka memberi sesuai dengan kemampuan mereka, bahkan melampaui kemampuan mereka di ayat yang ketiga。在三节这样的说，他们的奉献超越了他们所得到的。Di ayat yang keempat dikatakan ambil bagian dalam pelayanan。第四节也说，他们也参与了侍奉，参与了事工的工作。Di 2 Korintus pasal 8 ayat 2 dikatakan sukacita mereka meluap-luap。那哥林多后书八章二节说，他们的喜乐是表现彰显出来的，无法言喻的。Itu manusiawi ketika mereka bergumul menderita, mereka miskin, seharusnya mereka putus asa marah, tapi ini sebaliknya mereka bersuka cita dengan meluap-luap。是正常的，如果是他们有困难，遭受到了极度的贫穷的话，他们悲伤，他们伤心。但是圣经却记载说，他们处在这样的情况，是极度的喜乐。Keadaan tidak membuat mereka tidak bersuka cita。环境不让他们不喜乐。Tapi mereka berjuang memandang kepada Tuhan dan mereka bersuka cita。他们仰望上帝，专注上帝，所以他们能够感到喜乐。Dan sukacita ini mendorong mereka terlibat dalam pelayanan。喜乐推动了他们去参与事工。Ambil bagian dalam pelayanan dan mendukung pelayanan。参与事工并且支持圣工。Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan。各位主内弟兄姐妹。Persoalan-persoalan yang kita hadapi, pergumulan-pergumulan yang kita hadapi。可能我们面对的问题、面对的困难、面对的挣扎。Jangan kita berkata saya off dulu melayani。不要说我先推迟、退却了侍奉。Jangan dulu kasih saya tugas。先不要给我任何的侍奉的工作。Atau berkata kepada Musir, tahun ini saya jangan melayani dulu。或者跟是说，今年我先退却下来，不再侍奉。Itu berarti kita sedang terlena dengan kesulitan dan kesibukan kita。意思就是说，我们在繁忙里面了，我们处在悲伤里面。Orang yang bersuka cita didorong untuk melayani Tuhan。一个喜乐的人，他会被推动着来侍奉上帝。Apapun keadaannya, dia tetap mau melayani Tuhan。无论是任何的情况状态，他都愿意来侍奉上帝。
Amin.